بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه. Dostanê ezîz, ewro seba şehadetê Emîr el Mu'minîn Alî el Murtaza sohbet kemî înşallah. No rozo axirê omrê şerîfê Îmam Alî yo. Rozê veda o. Yetîm bîyenê Îslam ve Muslimon o, Muslimîn o. No rozayê axirê omrê şerîfê Îmam Alî de tenê karayî bikimî ki bê ma fayda bikiro. Ve no kara tenê xo nîyaro. Kar bikimî ki qelbê Hezret Elî bê ma meyl bikiro. Hezret Elî ma ra hatırlamış bikiro. Verinde vatmi ki ma nesîhetayê, vaazhayê, xutbehayê Hezret Emîr el Mu'minîn Alî ra zikr bikimî, bihesnimî, biwanimî ve eger tesîr ma di kerd, ma etkilenmiş bimî qeseyê Hezret Elî ra ve emel kerdimî, o waxt Hezret Elî, qelbê Hezret Elî bê ma meyl keno ve ma ra hes keno, ma kî o ra hes kemî, muhabbet ma beno zaf. Ju nesîhetî ki qalbê şexsî yekî Rus, şexsî Rusî bud, tesîr kerd, qesî Hezret Elî nîyaro. Rusa çîzayê rind ra musenê ve wazenê. Kemalat ra wazenê. Quran musenê, îlim musenê, hedîs ve nesîhet musenê, ama îtîqad nêkenê. Musulman nîyê. Nîno ra tercume kenê bê zebanê Rusî ve kitab çap kenê. Ju alim xoceyê vano ki ez ju konsolgerê, elçîyê Rus dîyanî. Ve no şexsê Rus Quran ve hedîs muso ve wendo. O Rus vano ki no xoca ra, vano şima gunah kenê, ma gunah kemî. Şima vanê ma Musluman mî, îftîxar kenê, ma Musluman mî, Îslam mî, îftîxar kenê. Halbukî şima hem gunah kenê, ma gunah kemî. Yanî le heq de şima çi fazîlet darî, çi ustunî darî esto? O alim xoca vano ki na şexsî Rus ra, şima ki nîno ra vana, nîno gunahkarane ma o, ma yê. Gunahkarê ma, tenê kesanê gunah kenê, îno hên kenê. Ama pîlanê ma, reîsanê ma, önderanê ma aslan gunah nêkenê. Eger tu vazena ez tenê qeseyê dîno ra to ra van ve wanen. O Rus vano biwanî. Tenê qesî bikî, reîsê ma çi vano, reîsê şima? Önderayî şima çi vanê? Xoca vano, ez tenê qesî Hezret Emîr el Mumînîn Elî dê ra vatanî, wendanî. Ju cayê rê amanê ki qesê îmam no şexsê Rus berba. Ve va ki, heqeten reîs şima nîyar o? Nîya reîs şima estê nîya? Vatanê ki ya. Ni qesîyê Hezret Elî na şexsê Rus de tesîr kerd, etkilenmiş bî. Ve peydana bî Müslüman ve Îslam qebul kerd. Çi va no xoce ê Rus, şexsê Rus ra? Kelamê Hezretî Elî ra va. Va ki Hezret Elî nîya vato. Euzu billahi mineş. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ve inne imamekum qad iktefa min dunyahu bi timreyhi ve min tu'mihi bi qurseyh. Ve nîya sono. Hezret Elî ju mektub yazmış keno, minivîso. Ve no mektub de bi Osman İbni Huneyf nîya vano: Ey însano, ey millet, şüphe çin o ki îmamê şima, yanî men Hezret Elî, dinyayê şima de di tenê kincê, di tenê kincê gan îktîfa kerdenî ve non werden du qurs, du loqma îktîfa kerdenî, yetinmiş bîyanî. Şima nêşikînê zê mi bikirî. Ama şima şikînê ki bê me yardim bikirî, taqvalı bibî, were daşta başî, îtaatê Xuda heq de kar bikirî, îtaatê Xuda bikirî, îffetli birî ve sadat bî. Heq bo ki, Heq ra qesem keno, Heq ra yemin keno ki ez dinyayê şima, ez zerno top nêkerdanî, xezîne top nêkerdanî, zaf malem top nêkerdanî, peynîya malem nêşîyanî. Ju kincê gan seba xo hazir kerdanî. Destê ma de hardê arazîyê Fedek bî, êk Ebu Zor destê ma ra guretê. Vana ez se kenanî, Fedek se kenanî, arazî se kenanî, mal se kenanî. Meştê son zerrê qebr ve uza tarîk o. Meştê merden esto. Hesab kitab esto. Hezret Elî kincê xo kem bî, senik bî. Hatta vanê ki ju kinc bî, nişkî bî awaz bikiro, değiş bikiro kincê diger. Bazî ez rivayet konende, ruvat vanê ki, ju şexsî, ju rawî vano ki ez domanî bîyanî ve şimî ba pîyê xo şîyanî mescid. Uza Hezret Elî mescid de serê minber de niştbî ro ve waaz danî, waaz ve nesîhet kerdênî. Ez dîyanî ki Hezret Elî gomlegê xo hezneno, hereket dano. Pîyê xo ra vatanî ki Hezret Elî çira gomlegê xo nîya hezneno, hereket deno? Va pî mi va ki Hezret Elî kincê xo, gomlegê xo ra şuto ve hîto gomlegê xo. Gomlegê bînik çin o ve de halê ki hît, gomlegê xo hîto ve şuto, no hal de amo sohbet keno, nesîhet keno. Ve gomlegê xo hereket dano ki, heznano ki çapik ju bero, ja bero. O alim vano ki ez qesî Hezret Elî dewam kerdanî ve îta ra hem wendanî. ولو شئت لاهتديت الطريق إلى مصفى هذا العسل ولباب هذا القمح ونسائج هذا القز. Ve nîya sono. Vano, qesê Hezret Elî anca xan wendanî, vatanî ve nu şexsî Rus anca berba ve îman kerd ve Îslam qebul kerd. Zaf tesîr kerd, zaf etkilenmiş bî. Verende kafir bî. Ma Hezret Elî ra qebul kemî, vanmî îmamê ma wo, ma terefdarî ve şîayî dîmî. Ma de tesîr keno yan nîkeno? Şu qesê Hezret Elî hem biwanimî ki vano: أيها اليفن الكبير الذي قد لهزه القتير، كيف إذا التحمت أطواق النار بعظام الأعناق. Ve nîya sono. Hezret Elî nî qesê xo de xîtab be kesanê mi keno ki rûyê de de heriş ve porê de de sipê vücud amo. Yanî tenê kesanê ki porê de de, erişî de, saqalê de de muyê sipê amo, îna ra vano. Vano yanî şima yaxin o, nîzdî yo ki şima mirenî, hazırlık bibînî. Şima sonî sefer, sefer de şima çîyo lazim o, çîyo lazim o. Îno ra bizirî. Sefer de çi lazim o? Însan nişkino destê boş sêro sefer. Pere çinî bo, non çinî bo, kinc çinî bo, nişkino. Ve axiret hem nîyaro. Axiret hem ma ra aziq lazim o. Çîzayî lazim o. Vano ki o ruz axiret de adir însan ra vesneno, goşt ra vesneno, kemigay însan ra vesneno. Vano şima ki nika salim îd, şima nika sihetlî ve newes nîyî, nika cayê şima hîra o. Nika tedbîr bizirî, nika hazırlanmış bibirî. Meştê rozê teng o. Meştê Heq xezeb keno, Heq ezab dano. Şima çare bivînê. Meştî çare çin o, nişkînî çare bivînirî. Sandê urzirê, yanî namaz bikirê, dua bikirê, îbadet bikirê Heq ra ve verê xo ra vesan verdirê, yanî o roze bijêrê ve kem biwerê, senik biwerê, non biwerê mesela. Nîya nîno nesîhetê Îmam Elî yo. Înşallah Heq Teala ma ra yardim bikiro, ma rayê Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve ehlî beytî o dest di îmamu bişimî, rayê Quran de bişimî, qulay Heq bimîme înşallah. Ve Heq lanet koro qatilanê enbîyayî, qatilanê enbîya, ewlîya, qatilanê şuheda, qatilanê Emîr el Mumînîn Hezret Elî. Heq qatilanê Îmam Huseyn ra lanet bikiro. Ma ra înşallah axiret de hem safê Ehlî Beyt de, safê Muhammed Mustafa de, safê Îmam Huseyn de heş bikiro. Ve axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemin.